samung paijakya bokchano, abono chwng tini complete khlainani bagwi chini khoroksa chini dophanino bo sonnasi wngwi tongmani jorao, tabukbo sonnasino bini nok kwrwi chwng nugwi, chwng sak baithangno bini nok tangwi rwnani bagwi chwng phailaimani o thangnaio je samung tanglaikha, abo prai horni 1:30 rok bajalaikha, paisoklai malailiya aphuru. Kahaino hai tini chwng chini team prai 20 jon, 21 jon twtwi chwng phailaikha tini o. Phungo chwng prai Agartala ni ongkhormani 9ta jorao no chwng phaite phaite oro jagao chwng yango local public ni hoite kwbangma issue twiwi borokni bo kaisa demand, abono government ni thani o borok demand khlai thani o road block khlai laijak. Oro Halahali bazar to Santi bazar hai khe ba Salema bazar, aboni just kwcharma jabo. Hingkhe borokni road block o chwng ayang kubunni lama twi khlai katwi phainani thangtani bo kisa lerwi thangkha. Chwng oro jagao chini prai 11ta o chwng sokpainani tongmani, phiya chwng 12ta ni jorao no chwng oro sokpai laikha, 11:30, 12ta haino. Chwng phailaiwi samung chenglaiwi prai tini jora twi hingkha hingkhai chini samung motamuti paijak, tabuk half wall abono plaster khlaijaknai kaisa tongkho, tei bisingni bo haino je floor abono plaster khlaijaknai tongkho, tei kaisa hingkha hingkhai dogar kainai abo tongkho, tei abo paikha hingkha hingkhai nuka chwng kaisa, nuka bo kaisa khlai rwnai hinwi chwng uansuk laijak. Nuka bo tikhlai rwmano. Hingkhe chini kath rok bo motamuti jotono ready. Tabuk tini half wall paikha, abo koyek din nangnai abo rannani. Abo paikha hingkha hingkhaino salnwi satamni pore khaino chini plaster ni samung chengnai tei dogar bo haino chwng thepajagwi dogarni, dogar kainwi tongmani abono bo thepajaknai tei bisingni room bo abo painai. Aboni bagwi ani bektigoto babe ang chini team IMW ni president Torun Debbarma, Youth IPFT ni GS Maino Singh Jamatia, tei chini local division committee rok tongo, chini IPFT ni, tei Khowai West Division Committee, East Division Committee rok bo tongo. Khe chwng tini o haino hai phailaiwi. Tini bo prai tabuk 5ta obo hai rok wngkhna, 4:30, 5ta. Tabuk motamuti chwng pailai mankha tinini jorao. Hingkhe jotono ang belai kheno hambai ma rwo. Chini madam no bo belai kheno hambai. Samung tangmani jorao bo bini nokni samung jehetu chwngno diporni podre por chwngno chamung cha rok tiffin rok khlai rwkha. Tei aboni bagwi ang belai kheno hambai ma rwo. Tini bo obo hai khlai chwng tini khlaimani karon wngkha, chwng bai chwng chubalaiya hwnkhe tei sabole chubanai ba. Bebakno no chwng baksa salaio tamo hwnai. Sorkar se tongo, minister se tongo hwnkha hwnkhe bono sorkarni nok khungsa rwi man bla. Ba minister se order khlaikha hwnkha hwnkhe no paka nok man bla. Kwbangma borokno kwbangma rokomni kok sao. Sorkarni rwui mano, rwui manya hwnmani kok ya, sorkar bo rwui no tongo. Tabuk sudu sorkarno simi chwng asa laibo chwng, twmai hin chini dopha bwskango kasai maya. Sorkarni sujug subida nanani thangkha hwnkhe kwbangma criteria tongo, kagoj potro, documentary bibhinno issue tongo. Jodi document rok chwng kaham khlaiwi submit khlai maya hwnkha hwnkhe verification wngthani bo ba podre pod document santhani bo chwng clear document submit khlai maya hwnkhe government ni omo hai beneficiary sujug subida manani bo belai tugo. Aboni bagwi bini nukhungo bini nukhung khajak bo kwrwi, songsar khlaijak bo kwrwi, bini bwsa bo kwrwi, bini takhuk bukhuk tongo, jotono janija nok nukhung tongmani bagwi jotono janija samungo twi besto. Khe chwngno uansukha, bini kebo jehetu nukhung kwrwi, mane kebo kwrwi. Bini twma hin bwsai kwrwi, bwsa kwrwi, mane kebo kwrwi. Obo haino uansugwi chwng bono chubanani bagwi chwng phailaimani. Aboni bagwi ang amchaini joto lukurokno bo belai kheno chwng hambai ma yapharo je chwngno podre pod dige twi khlai cooperation khlaimani bagwi. Sara Tripura o chwng omo hai khlaino jotono jani ja mansak chini obo hai chukya nukhungrok tongkha hwnkha hwnkhe chwng chuba lainani nangnai. Ang sudu chini bodol simi chubao obo hai samani kok ya, chwng jotono chuba lai tongo. Haiphano omo hai kaisa nok kwrwi, takhuk bukhuk kwrwi mane swngcharo kwthang wngwi bachaui tongmani abo belai twma hin kaisa belai uanama swngcha kirima swngchao ma tongmani hai. Nok kwrwi, bwsa kwrwi, nukhung kwrwi, songsar kwrwi. Obo hai bororokno chwng chubanani chwng jotono agugwi phaina nango. Teibo kwbangma amchaio omo hai tongnaino chwng jotono ma chuba lainai. Karon chwng khoroksa bai khoroksa chubaya hwnkhe borok bahai khe chubamung manai ba. Aboni bagwi uansugwino chwng tini phailaimani bo. Ang jotonono haino hai ani nukhungni wngwi tei ani sakphangni wngwi ang belai kheno hambai ma rwo, belai kheno khakchangma tei khulumma ma yapharo. Tini o joto chubaui tongmani bagwi, sohojogita khlaimani bagwi, borokni takhuk bukhukrokbo phaikha, chwngno chuba phaikha. Oro amchaini takhuk bukhukrok ba kamini takhuk bukhukrok, jaiti gustirok borokbo chwngno loge rw phaikha. Chwng borokni chubamung manwino chwngbo twma hin kha thangchaui chwngbo boni je paiya sak jorao no chwng pairwnani hwnwino chwng tini uansugwi phailaimani. Thangnaio salsa, tini salsa, salnwi. Khe abono belai kheno ang tei aswk kok kolok saliya, jotono no hambai kha.